Hola, gatito, gatito, gatito. Hola. El día de hoy vamos a estar haciendo saludos a algunas personas que me han apoyado. La primera persona es la primera persona es la primera persona es Mari Edith. La segunda personita es Flaviored 54. La tercera personita que le quiero mandar el saludo es a Mía. No es de Mía, es, el nombre es Mía es el nombre Mía. Bueno, y la última personita es Edith Kim Loaiza. Bueno, ahora sí, vamos a comenzar. Si se preguntan ¿por qué? O sea, si se preguntan ¿por qué yo no hice vista previa ni la intro? Es que el video va a ser muy largo y pues no nos va a dar tiempo. Ahora sí, vamos a ir Bueno, ahora sí comencemos. El
ahora sí, comencemos. Entre estos. Entonces se oye un poquito de voces que está como un viento y están como hablando un poquito. Bueno, ahora sí vamos a seguir. Por aquí.
ahora sí vamos a comenzar.